পার্টি, ছোট্ট মোটো পার্টি, তিপ্রা মথা পার্টি, তাদেরকে আমরা 10 মিনিট সময় লাগবে না। আমরা বিজেপি যদি ইচ্ছা করে 10 Yasi. O miya bwskango 12 mas ni si kobor, sila kobor wngwi tongo tabuk. Chini Tribal Minister hwnjaknai Bikash Debbarma. Bini je character chwng saimano. 12 mas ni si kobor bo jeswk nukdi tabo hai swngwi tongsio. Ang sana muchungma khe hai se. Bo je Tipra Mothano 10 minute baino finish ni himani. Ang sana muchungma khe Bikash Debbarma 10 minute ya, 5 minute bisingo no bobo finish. Thani election declare ri phunuk di. 5 minute bo finish mangna hai se. Boni a je tabuk Tribal Affairs Minister tongmani a poda rokha khaimano narwgwi mano hwnwi uansugwi bo to Tipra Mothano kulwi bini ulta boni career se nosto wngnai. Ang sana muchungmani o Bikash Debbarma jekhane thango boni kok khorang kwtwi se kwrwi kha. Si kobor bo tamo wngna ba jesa nugo hai bok bok singwi tongsio. Swi swngma phano kisa khna tongma, khna tongma tongo. Bono omo swi swngmani bo kobor ba kobor swngma se khna tongliya. Borom gwnang Bikash Debbarma, nwng thik khe chol di, nwng ekjon minister ble, nini kotha barta no kwtwi khe sanani chesta khai di, nwng ekjon minister. Public nono naisingwi tong ble, nwng je hai bukhuk twi phaikha, haino saka khe nwng hai da. Bwskang ADC election o Tipra Motha 25ta seat manai abo ekdom kubui. Je IB report theke suru khlai, jonogon je report dui tongmani, bo sida si siya sido. Ako muktwi se thangya khe bo phainai ADC election paikha kheno bo Tribal Minister out. Bo khe to sao 28 ni 28, abo to. Boro 28 ni 28 sao, 28 ni 30 hinwi sao. 30ta seat, ADC o election dai. Bobo yago 30ta seat nukma nukha ba. 28ta ni bisingo 28ta hinkha khe khna tongkamo, 28ta ni bisingo 30ta se hinwi hwno. Bo hai kobor twi tong si. Bo pura kobor wngkha ble. Maya khe sabo Maharaj no dos rw. Ang sana muchungmani borok sida si siya. 2023 o bo minister borok Bidhan Sabha o borok sorkar gothon no khai mankhamu. Bubagra ni magic bai se BJP 2023 o phai, phaio. Ar bo sao CPM no sokormui rwkha mani sabni obodan na BJP ni kuno obodan kwrwi. IPFT rok je choba khaimani bisingtwi se 2018 o BJP government phaimano. Jodi IPFT kwrwi hinkhe BJP o je age 18 ni age 2%, 2% tongkhamu. Abo bo chinta da khlai. Abul tabul je Bikash Debbarma boni ang reaction se rwna muchungya. Karon kobor wng logi boni reaction rwna thang khe utte khoroksa rwnai phano se kobor da hwnjakma abo se ang khe kirisu. Hai phano tongwi maya, bwkha tongwi maya. Jonogon borok, jonogon rok sina nango abono. Je jaga thango tabuk, program hakhe bono risidi phirksidi. Je jaga thango aro risidi phirksidi bono. Karon kobor, kobor rokno tonkha swi kobor nukha chwng ta ma ri phirgo. Abo haino bono ma ri phirksina swi kobor bole. Tei khoroksa bo wari rwnai se. Bono kunu thik da tongba. Je jaga thango bo, a jaga no Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngwi. Bo tamo ba bai khlai ba, Tiprasa thangsa khainani se chesta khai di. Tiprasa ni je demand, o dabi no se rwna chesta khai di. Are, Bikash Debbarma, Bubagra kuno party ni uansukya, na khe BJP bai tongnai, alliance wngwi tongnai. Are chini Tiprasa ni demand abo rwna ba. Rwkha khe ba Maharaj BJP ba hamnai bo ba agi phano sini khogwi sai tong le. Us lub, rang lub, rang to nini pura biodata sai mansukha. Nwng jokhon 2023 o, 21 theke 23 o, Boni basa, bo jokhon nomination submit khaina thang khe bini financial bwswk tong report maro. Aphuru bwswk ba boni 2 lakh na 3 lakh si hwnwi. Jeta Nirbachon Commission report. Tabuk naisidi, Delhi o flight paijak phu. Delhi o flight paijak khe bwswk rang nang, abo nok sio. I pore iko, tamni bono Lembusora, kasi koroma. Tin tala, abo 10 tala foundation phu. Abo simi ya, bini kami o. Wall tongma se, boundary wall tongma se. Mane abo hai Rajbari yang Agartala simi abo hai wall koi tong. Boundary wall. A rang biyang ni thikya, jonogono thogwi chawi. A rang khe kha khe bo jonogonni rang no bo thogwi chai tongna le. Sudu abo simi o je tabuk nini National Highway road rogo tam khai bo sai man building korma korma dui number tangwi rwo, ayang ni central ni theka rang waisa mutum ta abo, tamnai, NH road o khlai khe rang 5 lakh, 5 koti, 6 koti, 10 koti, 30 koti aba khe nao. Tai Bormura hatai o. A jaga tam khlai bo, bo to sai mano, BRT lama wngnai, a lama wngnai tam khlai, aro kuai buphang kai rw. Kuai buphang phangsa dam 1200 khe mamphu. Hwnkhe kuai kai rwnai bo bwswk nangnai de, 1200 te hwnkhe kuai nangjak, hoito 2 foot, 2 meter, 3 meter wngna, na 2 meter wngna. Aro khe boni je kuai hisab ha khe rang kwbangma koti koti. Mane etto corruption. ADC o rang rohor hwnwi samani, tei phano rang rohor hwnmani, bo tam khai sai man, 5% rang no. Develop ni khe develop ni rang rohor khe rohor di. Develop ni lama ni rang ri rohor khe bo 5% rang na phu. Abo ani koi khe media ni kok se abo, media ni report kok se. Ebong nini je IB report kok se abo. Hwnkhe o je Bikash Debbarma hai borok rok no chwng jodi dophani bagwi bono vote rwkha khe chini dopha komornai. Aboni bagwi o je tabuk je BJP ni jonojati hinwi tongnai rok ba khe bono logi rwi tongo. A Bipin to bo jagani ba. O Madhupur, Madhupur ni bo general area ni. Tamo khlai kha, sudu Tiprasa no kuru, sudu Bubagra no kuru, sudu Tipra Motha no kuru. Ako, borok habwi si male ang khe ba Tipra Motha no kului da, chini Tiprasa rok no logi da tuhai mano hinwi mani. Ulta, tei bo se tabuk khe kis khita jaku. Borok dol kisi se khita lai abo hai phiya ba. Yang Tipra Motha no dui dui tongo. Aboni bagwi khapang takhuk tai bukhuk sono sana muchungo.